lahendame nüüd ühe ülesande, mis on eelmise ülesandega sarnane, aga natuke siiski erinev. Ja eks meie ülesandeks ongi siin põhiliste ülesandetüüpide selgeks õppimine, et eksam hästi läheks. Nii et vaata, mis meil antud on. Küsitakse täispindala ruumala jällegi, põhjaläbimõõt on antud ja moodustaja on antud. Nii et näete, meil on juba joonis ette tehtud ja märgime siia juurde siis, näete põhjaraadius. Ja ka siin on põhjaraadius, koonuse kõrgus ja koonuse moodustaja ning loomulikult kõrguse ja põhja vahel on siis täisnurk. Paneme kirja andmed antud. Täpselt nii nagu eelmise ülesande puhul. Põhja läbimõõt on 12,6 sentimeetrit, järelikult siis põhja diameeter. 12,6 sentimeetrit märgime siia. Koonuse moodustaja on 22,6 sentimeetrit. Ja meie ülesandeks on, näete siis, leida täispindala ruumala, nii et ST ja V. Ja alustame täpselt samamoodi nagu eelmise ülesande lahendamisega, et kirjutame siis siia lahendus ja seejärel valemid. Ja need valemid on lihtsalt siin ülesande lahendus alguses lihtsalt vajalikud selleks, et me ei hakkaks mingit valemid kusagil siis poole lahenduse pealt otsima. Kõigepealt siis täispindala, ikka põhjapindala, külgpindala ja nende kokku liitmisel saame siis ju täispindala. Põhjaks on ring, nii et pi r ruut, pi korda r korda m. Ja näete, kokku liites saame siis täispindala ja seda valemit me siin loomulikult pärast ka kasutame, nii et pi korda r. R plus M. Nii et näete, valemid ikka tekivad sellise loogilise arutluse käigus. Ei tasu nüüd küll ühtegi nii-öelda valmis valemid pähe tuupida, et täispindala valem on just nimelt selline, mitte teissugune. Nende valemitel on üks halb omadus, et kipuvad segi minema. Kui nad on niimoodi pähe tuupitud, nii nagu Hiina rahva luule, et siis ei saada pärast ise ka enam aru, et mis valem mingi asja juurde käib ja ongi siis sellega nagu kriips peale tõmmatud sellele lootusele, et saaks eksamil hea hinde. Niiviisi, nüüd hakkame siis vaatama, ja meil on veel ruumala valem siia kirjutamata, nii et kirjutame selle ka siis ära. 1/3 põhjapindala korda kõrgus. Valemitega on asi nüüd ühel pool. Nüüd näete, põhja läbimõõt on olemas, järelikult põhjapindala saab kätte ja saab kätte ka ruumala, kui leiame kõrguse. Aga kõrgust ju meil pole. Nii et näete, meil on olemas siis kaks suurust, aga kolmanda peame leidma siis täisnurkse kolmnurk abil. Nii et paneme siis jällegi kirja siin siis Pythagorase teoreemi. Kõigepealt näete kõrguse ruut plus põhjaraadiuse ruut on võrdne siis moodustaja ruuduga. Ja seekord, kuna mul on olemas, näete siin põhjaraadius ja moodustaja, me peame kõrgus avaldama, siis kõrguse ruut on võrdne moodustaja ruudust. Tuleb ära võtta siis, näete, raadius ruut. Ja kõrgus on võrdne siis ruut juurega. Moodustaja ruudu ja raadiuse ruudu vahest. Loomulikult vaadake, alati tasub üle vaadata need ülesande andmed, et ülesande andmetes võib olla ka mõnikord nii, et näiteks moodustaja on lühem kui kõrgus või moodustaja on lühem kui põhjaraadius. Saate ise ka aru, et sellist täisnurkse kolmnurk pole olemas, et sel juhul me pääseme suhteliselt kergesti ja me peame ütlema lihtsalt, et meie ülesande andmed on sel juhul vastuolulised. Meil seda lõbu aga õnneks või kahjuks see kord ei ole. Nii et arvutame siis
välja nüüd siis kõrguse väärtuse ja paneme siia siis kirja. Nii et kõrgus on ruut juur. Moodustaja ruut 22,6 ruudus. 22,6 ruut. Lahutame ära raadiuse ruudu. Raadius on diameetrist pool, nii et 6,3 läheb ruutu. Nüüd teeme jällegi siis arvutustööd ja tulemuseks me saame 21,7 ja mõõtühikuks on sentimeeter. Nüüd on kõrgus käes. Nüüd me võime öelda, et me saame hakata siis arvutama täispindala ruumala, sest me kõiki suurusi, kõiki vajalike suurusi teame. Ja paneme siis kirja. Täispindala. Nii, 3,14 korda raadius. Raadius on 6,3 korda. Ja näete, raadius liita moodustaja, nii et 6,3 liidame juurde 22,6. Ja taskuarvuti abil teeme siis arvutused ning tulemuseks saame siin siis 571,7 ruutsentimeetrit. Mäletate, me rääkisime eelmise ülesande juures, et vastuse täpsus ei saa olla suurem, kui on veel algandmed. Algandmed on meil kolme tüve numbriga. Ja näete, 10. koht on. Siis jättes siin alles kolm tüve numbrit, me võime kirjutada vabalt, et näete, see tulemus on meil siis 570 ruutsentimeetrit. Praegusel juhul me loeme siis selle nulliga nüüd tüve numbriks. Nii et kui te nüüd ümardate näiteks siin eksamitöös, annate vastuse, et see on ligikaudu 572 ruutsentimeetrit, siis ma loodan, et väga suureks eksimuseks seda ei loeta ja teie vastus saab ikka siis täis punktid. Nii et täispindalaga on meil kõik ja nüüd arvutame ruumala. Ruumala tuleb siis näete 1 kolmandik, edasi 3,14. Raadius on meil 6,3 sentimeetrit, nii et 6,3 ruut ja korda kõrgus 21,7. Vaatame, kas meil kõik arvud on nüüd olemas, mida meil tarvis läheb. 1 kolmandik pi r ruut korda h, nii et kõik on olemas, näete. Ja nüüd tuleb lihtsalt teha siis arvutus ja see arvutus annab meile tulemuseks 901,5 kuupsentimeetrit. Ja nüüd on lugu siis jällegi niiviisi, et ilmselt me ikkagi ümardame. Ja võime nüüd kirjutada siia, näete, et ligikaudu 902, aga sel juhul on nüüd tüve numbreid. Ja täpselt kolm tükki nii tulebki siis, jah. Nii et järelikult paneme siis näete siia kirja rahulikult 902 kuup sentimeetrit. Vaatame nüüd korra üle. Ruumala on leitud, nii et ruumala juurde teeme siia plussi. Täispindala me arvutasime koos välja, saime tehtud, näete. Ja rohkem meie käest keegi selle ülesande juures midagi teada ei taha. Nii et oleme kõik vajalikud jupid leidnud. Ja kirjutame siis vastuse. Nii et ärge siis seda eksamitöös ka unustage. Ja tähendab, nii kirjutategi nii nagu soovite. Kuna küsiti täispindala ruumala, siis paneme siia siis korralikult kirja, et koonuse täispindala on 570 ruutsentimeetrit ja ruumala 902 kuupsentimeetrit. Ja sellega on ka selle ülesande lahendamine lõpp. Loeme läbi järgmise ülesande teksti.
Põhjapindala on meil 64 pii ruutsentimeetrit ja külgpindala on 110 pii ruutsentimeetrit. Küsitakse ruumala. Nii et alustame siis sellega, et paneme kirja andmed antud. Meil on teada kaks pindala. Nii et SP on siis 64 pii ruutsentimeetrit ja külgpind SK on meil 110 pii ruutsentimeetrit jällegi. Ja tahetakse ruumala, nii et siis kirjutame leida ruumala. Ning lahendus. Nii et tühjade lühikeste ülesannete puhul me siis kirjutame siin kõik korralikult välja. Mõnikord on nii, et meil pole nagu ruumisi. Aga teil eksami töökirjutamiseks on ruumi piisavalt. Nüüd, kuna küsitakse ruumala, siis loomulikult paneme kirja ruumala valemi, nii et näete, ruumala on siis 1 kolmandik pi r ruut korda h, ehk siis 1 kolmandik koonuse põhjapindala ja kõrguse korrutisest. Ei teame raadiust, ei teame kõrgust, aga me teame põhjapindala ja vaadake põhjapindala kaudu, ilmselt me saame kätte põhjaraadiuse, näete. Põhjapindala on ju pi r ruut ja see on meil võrdne 64 piiga. Nii et meil tekib üks väike võrrand pi r ruut on 64 piid. Jagame võrduse mõlemad pooled piiga. Ja tulemuseks saame, et raadiuse ruut on siis 64, millest me saame loomulikult sellest ruutvõrrandist kaks lahendit. Üks lahend on miinus 8 ja teine on plus 8. Nii et selle ruutvõrrandi juures ma nüüd ütlen küll veel korra üle, et ärge nüüd siin hakkage keegi ütlema, et selle ruutvõrrandil on üks lahend, vaid ei ole mitte kuidagi. Ruutvõrrandil on kaks lahendit, aga see teine lahend loomulikult meie ülesande tingimustega ei sobi, sest raadius negatiivne olla ei saa. Nii et selle võiks ja vahele siis ära kirjutada. Ja loomulikult see raadius, millega me nüüd edasi siis opereerime, ehk see R-väärtus, on siis 8. Nii et raadius on siis 8 sentimeetrit. Raadius on käes. Nüüd oleks veel tarvis kuidagi kätte saada siis kõrgus. Sest näete, kõrgus ka ei tea. Aga teame külgpindala. Ja külgpindala kaudu ilmselt me midagi siit leiame, nii et hakkame siis vaatama. Külgpindala on ju pi korda r korda m. Ja see on võrdne meil 110 piiga. Ja nüüd vaadake. Raadiuse me äsja leidsime. Raadius on 8. Nii et näete, kirjutame siis pi korda 8 korda m on võrdne 110 piiga. Loomulikult me jagame võrduse mõlemad pooled piiga. Jääb 8m on 110. Ja siit saame m väärtuse. Kui me 110 jagame 8-ga, nii et tehke see arvutus ära, vaadake palju on 110 jagatud 8-ga. Loomulikult on see 13,75. Ja nüüd on siis see küsimus, et jällegi, et näete, meil on nüüd neid numbreid siin rohkem kui esialgu antud. 64 piid ja 110 piid. Me ei oska isegi seda öelda hetkel, kas näete, see 0 on siin tüve number või mitte. Aga vaadake, praegu on probleem milles? Probleem on selles, et seda moodustaja väärtust me ei pea kirjutama lõppvastusesse. See on meil vahepealne tehe. Ja sellepärast meil eriti nagu siin ei ole mõtet hakata pead vaevama, mida sellega teha. Lasta jääb praegu täpselt nii nagu ta on.
sellepärast, et see on vahepealne tulemus ja lõpptulemused me siis ümardame. Nii et näete, nüüd on meil siis siin leitud selle koonuse moodustaja. Joonis on meil küll tehtud, aga näete, joonis taustades meil eriti vaja ei lähegi. Vähemalt sinni pole läinud, aga kohe tulebki see hetk, kus läheb. Nii et näete, märgime ära siis kõrguse, märgime ära põhjaraadiuse ja märgime ära moodustaja. Ja kuna meil on nüüd tarvis leida kõrgus, selle koonuse kõrgus, siis vaadake sellest täisnurksest kolmnurgast, mis siin tekis. Loomulikult siis näete kõrguse ruut liita raadiuse ruut on võrdne moodustaja ruuduga. Selle ma kirjutan nüüd siia poole. Nii et näete H ruut plus R ruut on võrdne siis moodustaja ruuduga. Ja kuna meid huvitab kõrgus, siis avaldame siit siis kõrgalt kõrguse ruudu. Moodustaja ruut, lahutada raadiuse ruut ja kõrgus tuleb loomulikult siit siis näete ruut juur. M ruut miinus R ruut ja nüüd paneme siis ruut juur all olevatele siis tähtedele siin arvu tasemele, nii et kuna näete M-i väärtus on meil 13,75, siis kirjutamegi 13,75 ruudus. Ja lahutame raadiuse ruudu. Raadius on 8, tema ruut on 64. Nii et leiame selle vahe ja võtame siis ruut juure. Ja selle ruut juure väärtus tuleb ligi kaudu 11,2. Nii et 11,2 sentimeetrit. Nüüd on meil siis näete ruumal arvutamiseks kõik vajalikud nii-öelda tööriistad olemas. Et näete, kõrgus on meil nüüd siin leitud. Vaatame korra üle ruumala. 1/3 pi raadius on näete 8 ja kõrgus on 11,2. Nii et me saame siis kirjutada. Selle koonuse ruumala on 1/3 korda 3,14. Et 1/3 pi raadius läheb ruutu 64. Ja korrutame kõrgusega 11,2. Ja paneme siis kirja selle tulemuse, mis me siit saame. Ning vajaduse korral kui ümardame, nii et jätame siis vastuseks siin 750 kuup sentimeetrit. Ja kirjutan vastuse. Vastus. Nii et näete vastus. Täis lausega viisakas vastus siia. Koonuse ruumala on 750 kuupsentimeetrit. Ja kui te nii olete teinud, siis on meie ülesanne ka sellega lõppenud, nii et rohkem siin midagi lisada vaja ei ole. Ülesanne on üsna praktilist laadi ja pärineb see Tõnu Tõnsa 9. klassi matemaatikõpikust, nii et võib-olla mõni teie hulgast on seda ka juba lahendanud, aga pole hullu, lahendame siis teist korda veel. Jutt on siis ühest tornist, koonuse kujulisest tornist, mille katust hakatakse siis kividega katma. Torni katuse mõõdud on näete siin antud. Torni läbimõõt on ka teada. Ning öeldakse, et ühe ruutmeetri peale kulub meil siis 15 kivi. Me peame välja arvutama, et kui palju me peame neid kive muretsema, et me saaksime selle katuse, torni katuse saaksime katta. Esimene asi, teeme nüüd endale selgeks, mida me peame arvutama. Ilmselt tuleb meil leida selle joonisel oleva koonuse külgpindana. Sest keegi vaevalt, et nüüd tuleb sellise mõtte peale, et ta selle siin selle
torni katuse all olev osa, ehk siis selle põranda, ka nüüd katuse kividega katab, kuigi ega inimvõimetel pole ju piire tegelikult. Ja kuulus Eesti soost leidur Jaan Tatikas, kes üritas ehitada masinat, milles saab paekivist sealiha toota. Oma masina ehitamisel lõpetas küll pahasti. Lõpetas nii, et ta katsetamise käigus pani oma maja põlema. Aga see selleks. Nii et kõigepealt paneme siis kirja ülesande andmed, näete. Kõrgus on 4,2 meetrit, nii et paneme siis antud. Kõrgus on meil teada. 4,2 meetrit. Torni läbimõõt. See tähendab seda, et näete, diameeter on antud, siis raadius on 4,0 meetrit. Ja märgime siis enniga kivide arv ühe ruutmeetri kohta 15. Ja kuna küsitakse katuse kivide arvu üldse kokku, siis tähistame selle suure enniga. Ja esimene asi, mida me siis peame tegema, on arvutame selle katuse pindala, siis ehk meie siis selle, näete, selle koonuse külgpindala. Nii et lahendus. Külgpindala on siis pi korda r korda m. Ja nüüd märgime need suurused siia joonisele ka ja teeme nüüd nii, see kord niiviisi, et märgime, paneme siia arvud. 4,2 ühikute kirjuta. Raadius 4,0, no kirjutame 4,0 siia. Moodustajat me ei tea, järelikult moodustaja tuleb meil siis nüüd jällegi täisnurkses kolmnurgast leida. Pythagorase teoreemi abil, nii et ega see nüüd väga keeruline ei ole, näete, saame kohe siis kirjutada, et moodustaja ruut on võrdne 4,0 ruut liita 4,2 ruut. Ja kui me need ruudud leiame ja kokku liidame ning võtame siit ruut juure, siis sel juhul me saame kõigepealt selle ruudu siit kätte. See ruut tuleb meil siis 33,64. Ja võttes ruut juure, saame tulemuseks 5,8. Nii et 5,8 meetrit on siis koonuse moodustaja. Ja nüüd tundub, et on meil kõik vajalikud suurused olemas. Raadius on olemas, moodustaja olemas, nii et näete, leiame külgpindala. Külgpindala on siis 3,14 korda. Raadius on meil 4,0 ja moodustaja on meil 5,8. Pi korda r korda m, nii et nii saame siis külgpindala. Ja see külgpindala tuleb meil 72,88 ruutmeetrit. Pindala on teada. Ühele ruutmeetrile läheb meil 15 kivi. Järelikult 72,88 ruutmeetri jaoks on meil kive vaja täpselt siis sama palju rohkem, ehk siis me saame 72,88 korda 15. Ja see kivide arv, vaadake, loomulikult ei saa olla ju kümne, murd ei saa olla ju komaga. Ja kui me nüüd teeme lihtsalt arvutuse, näete, et 72,88 korrutame 15-ga,
Siis me saame tulemuseks 1093,2. Selge on see, et kivide arv selline olla ei saa. Ja meie peame loomulikult võtma ikka täisarv kive, nii et järelikult me peame nüüd tegema sellise kummalise ümardamise. Me ümardame nüüd üles poole. Ja näete, kui küsitakse kivide arvu n, siis me selle vahepealse tulemuse veel tähistame siin siis n1-ga. Ja me võime öelda, et kõige väiksem kivide arv, mis rahuldab ülesande tingimusi, on 1094. Nüüd, kui te lähete kauplusesse kive ostma, siis vaevalt te saate nüüd osta neid seal nii ühe kaupa, et nad on ju pakitud kuidagi ikkagi mingitesse karpidesse, mingitesse konteineritesse. Et sel juhul tuleks siis osta ilmselt ikkagi 1100 kivi, aga meie anname vastuse just nimelt praegu hetkel siis sellisena, et kõige väiksem arvu, kivid arvu, mis meie ülesande tingimusi rahuldab. Ja vastus on siis meil selline, et näete, küsimus oli, et kui mitu kivi kulub katuse katmiseks, et siis katuse katmiseks on vaja minimaalselt 1094 kivi. Nii et 1093,2 ärge mingil juhul vastusesse kirjutage, et esiteks vastus on naljakas, et kes on enne näinud 0,2 kivi, kas see tähendab siis seda, et te peate ühe kivi ära lõhkuma, vaevalt, et see nüüd eriti nagu tark tegu on. Nii et vastus katuse katmiseks on vaja vähemalt 1094 kivi. Viimane ülesanne koonuse kohta on puht praktilist laadi. Mitte just eriti nutikad kaksikud, pauku ja mauku, on tulnud sellise mõtte peale, et ostsid kahe peale ühe suure jäätise. Ja see jäätis on neil koonuse kujuline ja selline väljanägemine selle jäätisel võiks olla siis niimoodi joonise kujul siis selline. Pilti me siia juurde ei hakanud nüüd tegema, vaste ehk ei ole vaja. Ja kuna nad ei teadnud, et kuidas seda jäätist nüüd kaheks võrdseks osaks jagada, siis tegid nad niimoodi, et tugevam vend siis pauku sõi siis poole kõrguse, nii näete, selle koonuse kõrgus on selline. Sõi poole kõrguse, nii ehk sõi ära siis selle osa, mida ma siin hetkel näete teile näitan. Ja teisele kaksikule maukule jäi siis näete see osa. Ja nüüd küsimus on siis selline, et kui suur osa jäätisest sõi mauku, ehk siis see teine kaksik. Nüüd siin nagu silma järgi vaadates on näha, et need vennad ei matemaatikat nad pole eriti hästi õppinud. Igal juhul pauku saab oluliselt rohkem kui nüüd mauku, aga me peaks nüüd täpselt välja arvutama, et kuidas see jäätis ikkagi nüüd vendade vahel siis jaguneb. Ja kuna, vaadake, meil pole ühtegi mõõtu antud, siis me teeme niiviisi, et hakkame nüüd mõõtu siis ise kirjutama. Ja vaadake, näete, poole kõrguseni sõi. Siis järelikult me võime ju teha praegu niimoodi, et näete, see lõik, tähistame selle lõigu siit H-ga, siis see alumine lõik on täpselt samamoodi H. Edasi, nüüd vaadake, näete, need kaks kolnurka. Näete, see täisnutne kolnurk ja see täisnutne kolnurk. On loomulikult sarnased kolnurkad. Miks? Sellepärast, et näete, see nurk, mis on siin, on ühine mõlema kolnurga jaoks. Lisaks sellele näete, siin on täisnurk ja ka siin on täisnurk. Ning see nurk, näete, mis siin on, on täpselt sama suur kui siin. Nii et tunnuse nurk nurk järgi on need kaks kolmnurka igal juhul sarnased. Ja näete, kui nüüd selle alumise koonuse raadius on R, siis ei ole eriti raske ära tabada, et see raadius, mis siin on, on 2R.
nii et näete. Tegelikult saab seda loomulikult ka konkreetselt siis mingit arvudega arvutada, võibolla ta on teie jaoks lihtsam. Nii et näete, see külg on h ja see külg on 2h, suhtarv tuleb 1 kahendik ja siit raadius jagatud 2r-iga annab samuti 1 kahendiku. Ja me teeme nüüd niiviisi, et arvutame, avaldame kõigepealt siis selle suure koonuse ruumal. Nii et kõigepealt jäätis. Jäätis enne söömist. Selle jäätise ruumala täistunud V1-ga siis on 1 kolmandik korda pi korda, näete, kuna nüüd raadiuseks on meil 2R, siis tuleb järelikult 2R läheb ruutu ja korrutame koonuse kõrgusega. Koonuse kõrgus on seekord meil 2H. Avame sulud ja teeme selle avaldi siis nii lihtsaks, kui vähegi annab. Ja et näete, tuleb 1 kolmandik pi korda 2 ruut on 4. Siit tuleb järelikult siis 8 RH. Ja kirjutan natuke teist moodi, toon selle 8 siia esimeseks teguriks. Näete, 8. 1 kolmandik pi RH. Nii, ja siin näete, on üks arvutusviga vahepeal, näete, R peab olema ruudus, nii et loomulikult R ruud siis. Ja kõik ülejäänud on õige, nii et 8 esimesele kohale ja 1 kolmandik korda pi R ruud H. Ja vaadake see alumine osa nüüd. Näete. See on see osa, mille siis see vend Mauku sai endale, nii et kirjutame, näete, et Mauku on nende lastel ikka nimed pandud, aga tänapäeval ei või enam millegi üle imestada, nii et las nad siis olla Pauku ja Mauku. Ja tähistame selle siis V2-ga, aga näete, selle koonuse põhjaraadius on R, tema kõrgus on H, nii et näete, ongi siis 1 kolmandik pi R ruut korda H. Ja kui me nüüd tahame teada, et kui suur on see osa, mille sõi siis Mauku, siis me peame tegema mida? Võtma selle väikese koonuse ruumala, jagama siis terve koonuse ruumalaga, ja siis me saame teada, kui õiglaselt siis vennad oma ostetud jäätise jagasid. See tähendab seda, et jagame siis V2 V1-ga. Ja vaadake, mõni juba ilmselt teab, mis siin juhtub nüüd. Näete, V2, 1 kolmandik, pi korda R ruut korda H. Ja terve jäätis on siis 8 korda 1 kolmandik pi r ruut korda h. Nüüd kohe näete, ühed kolmandikud taanduvad, piid taanduvad, raadiuse ruudud taanduvad, kõrgused taanduvad ja alles näete, muru lugejas jääb 1, muru nimetas see 8. 1 kaheksandik. Mida see tähendab? Mida tähendab see, et V2 jagatud V1-ga on 1 kaheksandik? Aga see tähendab meie jaoks tegelikult väga lihtsalt asja. Nimelt, näete, selle jäätise ruumala suhe suure jäätise ruumalasse on 1 kaheksandik. Nii et vennad jaotasid oma jäätise niiviisi, et Mauku sai järelikult siis jäätisest ainult 1 kaheksandiku ja selle me kirjutame ka vastusesse. Nii et Mauku sai 1 kaheksandiku ja Pauku loomulikult sai siis 7 kaheksandiku. Nii et vaat nii õiglane oli siis vendade Pauku ja Mauku jäätise jagamine seekord. Ja selle suhteliselt lõbusa ülesandega on ka meil selleks korraks siis koonuse teema ammendunud.